Kas kuulete? Tere tulemast Flora mängueelsele pressikonverentsile. Rõõm on teid siin näha. Meiega on siin veel Jürgen Henn ja kaitsja Ken Kallaste. Kui on küsimusi, siis palun käega märku anda. Tegelikult Liisa. Ker tuleb. Ja mina saan kuulema. Ja, ma said esimese küsimuse ära küsida kohe. Okei. Jürgen, esimene asi, kas paitsed kõik mehed olid täna treenis kohal, et kas sellega on nagu kõik korras ja kuidas üldse nagu võistkonna toonust nüüd hindad, kas sellest koondise pausist olete võistkonna kenasti nüüd nagu välja tulnud? Ja, ma arvan küll, et lõpuks oleme saanud nagu mõnda aega koos olla, et loomulikult võib-olla sellist ütleme, et tavapärast sellist head treeningrütmi, kus on terve nädal rahulikult aega, kõik on terved valmis treenima, et sellist aega meil siin hooaja lõpus ei ole, et selles mõttes saame öelda, et võib-olla tingimused pole olnud ideaalsed, aga oleme juba harjunud nii, et meil on mängude vahel väga vähe aega ja kõik koos teha, ütleme, sellist aega on nagu vähe, aga ja hea meil on selle üle, et vähemalt kõik mängijad on terved, et põhimõtteliselt vormis, et mõni võib-olla natukene paremas, mõni natukene kehvemas, aga väga hea on ja, et kõik oleme vähemalt täies koosseisus nüüd. Kui palju sul valiku kohti homse koosseisus on, kui sul kõik mehed on olemas, siis neid vist on mõned? Jaa, eks neid selles mõttes on, see on hea probleem, aga kindlasti on ka hea see, et me saame võtta kõik mängijad mängule põhimõtteliselt kaasa ja see viis vahetus ka kindlasti aitab, ütleme, kaasa, kui on vajadusel vaja mängu muuta. Kuidas, millise nagu hoiakuga te homme väljakule kavatsete minna? Et kuivõrd palju te mängite veel edasi pääsu peale, mis ju teoreetiliselt on jätkuvalt püütav? Ma arvan, et sarnaselt nagu me oleme siiamaani ikkagi mänginud, et püüame leida hea tasakaalu ikkagi tulemuse püüdmise vahel ja ikkagi mängides samas oma mängu, sest ma arvan, et tähtis ikkagi on neid mänge kasutada selleks, et oma mängu parandada sellele tasemele, ütleme siis püüelda lähemale oma mängu arendades, et see on tähtis ja samas loomulikult ükskõik. Mis vastasega, mis koosseisuga, ükskõik mis seisus, ikkagi me alati mõtleme sellele, et kuidas nendes tingimustes siis ikkagi ka lõpuks vastane alistada. Mida sa partisani meeskonnalt ootad, millist mängu, noh, üks asi on see, kui oma vahel mängisite, on ju Belgradis, aga vaadates alagruppi üldisemalt, millist mängu sa neilt homme ootad? Ma ausalt ei oska nagu vastata, et mida ma lihtsalt tean on see, et kindlasti kvaliteetne meeskond vaadates ka nende, ütleme siis seda viimase aja vormi, ega nad kergelt kuskile ei võta, neil on, ma arvan, ka roteerimise mõistes ikkagi võrdselt tugev meeskond, neil on pingilt tuua väga häid mängijaid, et selles mõttes kindlasti me vähemalt isegi kui nad tulevad, siis me ei saa mõelda, et nad tulevad kergemalt, et meie valmistume igal juhul väga-väga tugevaks mänguks, et ja siis mõtleme rohkem endale ja las nemad teevad oma asju ja neil on kindlasti omad plaanid, meil on omad plaanid ja eks homme ole näha. Tere, Jürgen, sa oled mõnes mõttes või noh, terve Flora on mõnes mõttes nagu kahe kõva kivi vahel. Mingisugust sellist hõlpu teil loota ei ole ja kui palju see sulle nüüd nagu tegelikult päriselt vangerdamisruumi jätab ja kas sa kavatsed seda ka kasutada? Ütleme nii, et eks peame kindlasti, nagu sa ütlesid, natukene
jälgima, kas nüüd just juba homme, aga tulevastes mängudes peame kindlasti vaatama koosseisu sellise pilguga, et kas kuskil on vaja värskust, kuna mängud tulevad mitte 3 päeva tagant, vaid 2 päeva tagant, mida me peame natukene kuskil kuklas hoidma, aga see selgub täpsemalt juba siis nüüd järgmiste päevade jooksul, et vaatame siin mängult päevalt, et mis seisus me oleme. Jürgen, ongi 5 mängu 15 päeva jooksul. Homme on ilmselt kõige soodsam ilm ja see on ka 3 kraadi, on ju paduvihm. Lisaks pendeldate muru ja kunstmuru peale, et kui suur füüsiline väljakutse see meeskonna jaoks just on? Kindlasti on, aga nagu ma ütlesin, et tingimused jalgpalli, ütleme siis mänguks valmistudes väga harva on üldse väga nagu ideaalsed või et sa oled kõigega rahul, nii et me selle peale, ma arvan, et ei ole mõtet mõelda, et see meid kuidagi ei aita, et me keskendume nii palju kui saame sellele, mis on positiivne, mida me saame teha, et loomulikult, kui me otsiks neid asju, mis ütleme siis, võiks meid tagasi hoida või segada, neid faktorid me kindlasti leiame, aga me keskendume sellele, mida me saame ise hästi teha, mis on meie võimuses, mida saame kontrollida ja nii edasi, et ma arvan, et see on see, mida me siin lõpus teha saame. Ma küsiks Kenni käest, et sa siia niisama ei oleks tulnud. Et sina oled väga kogenud Flora, mängija üldse ja Floras on sinust palju vähem kogenud, palju nooremaid mehi. Kui palju sa näed, et nendes on närvilisust või vastupidi positiivset pinget ja kõik see, mis siin nüüd ees ootab, et kaalul on ka üsna palju. Kuidas see on nagu meeskonda viimaste nädalate jooksul mõjutanud? Närvilisust ma ei näe kuskil näiteks, et pigem ongi tükke positiivne emotsioon meil kõigil. Et nüüd ongi lõpus 5 mängu jäänud, kõik on head tugevad mängud ja praegu see ongi see jalgpall, mille nimel mängimegi, et tugevad mänge saada, igast mängust õppida ja ma näen ainult igas mängus positiivselt, et nagu praegu ka kasvõi see 2 päeva puhkust vahepeal, et nagu, et see on ka uus situatsioon nii mängijatele kui treeneritele, et kuidas me selle vastu peame ja see teeb ainult meid tugevamaks. Keda räägi natuke sellest mängija vaatevinkest, kui sa tead, et sul on nüüd 5 mängu ees ootamas, siis osab 2 nädala jooksul. Et kuidas sa sellele esimesele mängule vastu lähed, kas sa teadlikult jätad mingid reserve või sa ongi see, et paned täiega ära kõik, mis on ja siis vaatad järgmisel päeval, et kuidas keha ennast... Jalgpalli elu käib 1 mäng korraga. Siin ei ole mõtet rääkida järgmisest mängust, kui sa ei võta järgmisest mänguna. Et 1 mäng korraga lähme ja siis vaatame edasi. Et ei ole mõtet rohkem rääkida siin Levadest või Paidest või... Meil on praegu Partisan, sellele keskendume, selle nimel teeme tööd, mängijad need, kes mängivad ja need annavad kõik endast. Kui mina kui vanem mängija näen kedagi, kes läheb sinna viilima, siis vaatame edasi pärast poisiga. Kuidas see väljak praegu tundus, kui te trenni tegite, et kuidas ja millist mängu see homseks võib ennustada ning siis see ka, et kuidas ikkagi sa ise tunned, mida see kunstmurult murule edasi tagasi minek, mida see sul kehaga teeb ja siis selle küsimus ka siia kohe ära, et palju te, kas see oli nüüd esimene murutrenn või tegite teile üleile ka? See oli meil esimene murutrenn, et ma isiklikult arvan, et kunstmuru pealt muru peale lihtsam kui muru pealt kunsti peale minna. Et ma arvan, et selles mängus ei tohiks väga suurt jälga see jätta, et me nüüd tulime 1 päev enne mängu muru peale. Et poisid nautisid kohe mõnuga seda muruväljakut oli näha. Esimese trenni kohta oli täitsa hea, kuna ta oli puhata saanud, et ma ütleks, et väga, väga mängitav väljak oli. Kui palju sina veel mõtled sellele, et edasipääs on võimalik tegelikult teatud asjade kokku langemisele? Ma ütlesin 1 mäng korraga, siin ma ei mõtle mingi ulma asja, muidugi ma sisemast loodan, aga ma lähen ikkagi targalt peale 1 mäng korraga, võtame ära ja siis vaatame edasi. Jürgen, sa küsitud selle kohta, mis ta Partisani meeskonnalt ootad, mida sina Partisani fännidelt ootad, kokku lubatakse 2000 inimest staadionile ja seal tuleb kindlasti kohale see kõige kisavam ja häälekam punt. Millist emotsiooni seda tribüünidelt ootad? No kahju, et rohkem ei või, et nagu
teame see praeguse hetke olukord, aga loodan, et suhteliselt samasugune emotsioon või nagu fännlus, kui oli Anartoosise vastu. Et sõike... Aga loodan, et see kord on meie fännid lähe tugevamad, sest eemord oli natuke, kuigi oli mõnus nagu mõnus atmosfäär oli, no. Et küttis mängijad üles ja oli tunda, et fännid on meiega ja eks tänu sellele ka see viik ja no, natuke niisuguse pahamaitsega viik tuli, no. Aga samas ka no. Kas on veel küsimuse kellelgi? Kui rohkem küsimus ei ole, siis aitäh, Jürgen. Aitäh. Aitäh teile. Ja, selline.